Środa 12 kwietnia 17:15 to są wideo komentarze Bossa FX. Ja nazywam się Michał Pietrzyca i zapraszam do wysłania krótkiej analizy technicznej dotyczącej wybranych instrumentów futures na indeksy giełdowe. CFD w platformie Bossa FX na Dow Jonesa notowane jest aktualnie przy 20 497,96 punktów, tuż ponad taką strefą wsparcia 20,479, 20,466, która przy tak silnie zniżkującym kursie już od kilku tutaj godzin jest naturalnie zagrożona. Natomiast zobaczmy, czy jeżeli kurs znajdzie się w tej strefie, czy zaobserwujemy w układzie H1 mniej więcej świecę z dolnym cieniem, czy w tej strefie kurs zareaguje. A zauważmy, że mamy linię CCI w rejonie minus 191 punktów, natomiast wcześniejsze minimum to minus 364 z wczorajszego dnia. Więc jeśli kurs w cenach zamknięcia w H1 spadłby poniżej wczorajszego tego dołka liniowego 24,71 mniej więcej, a linia CCI nie zeszłaby poniżej minus 364, 361, no to mielibyśmy do czynienia z taką prowzrostową dywergencją, czyli stanem rozchwiania się rynku, po czym w kolejnych kilkunastu godzinach kurs mógłby jak najbardziej odreagować w górę, jeżeli doszłoby do takiej pułapki cenowej. Natomiast jeśli przełamanie widocznego tutaj wsparcia miałoby miejsce nawet przy pozytywnej dywergencji, ale kurs później nie potrafiłby powrócić ponad 20 479 punktów na Dow Jonesie, to wówczas pojawiłoby się istotne ryzyko dla długich pozycji oraz pozytywna zbieżność w przedstawionym tutaj takim BS Change spadkowym na średnich z 55 i 22 godzin sygnale, dlatego że fala spadkowa zdobyła trigger kolejny i brak przełamania tej strefy w górę pchnąłby prawdopodobnie tutaj wyceną Dow Jonesa notowaniami w dół, istotnie w stronę 20 000 punktów, a nawet na nieco niższe poziomy. Zobaczmy, dlaczego taka skala spadków. W dniu dzisiejszym udało się przełamać wczorajszy opór 25,97, 20,601 dzisiaj w trakcie godziny pomiędzy 9 a 10, czyli tutaj jakby w trakcie rozpoczęcia handlu europejskiego takie wybicie w górę i naruszenie oporu 20,614 z próbą ucieczki. Więc jakby popyt tutaj został wpuszczony w pułapkę i teraz jakby widzimy eskalowanie słabości, gdyż część inwestorów prawdopodobnie tutaj się zniecierpliwiła już dosyć dawno temu, parę godzin temu, jakby brakiem kontynuacji i negacją tego wybicia, a wystarczyło zerkać na przeplatanie się tych właśnie średnich z 55 i 22 godzin, które już praktycznie wczoraj od godziny 8-9 rano czasu środkowoeuropejskiego zaczęły wysyłać tutaj jakby symptomy prospadkowe, więc to dzisiejsze wybicie ponad te średnie w górę dało po prostu takie dodatnie odchylenie od tendencji zniżkującej. W takim kontekście zobaczmy na S&P 500. Tutaj mamy już wejście w strefę 2337, 2333 i naruszanie w tej godzinie handlu do zamknięcia, które zostało 6 minut. I również przy tej średniej mamy od wczoraj jakby impuls taki wstępujący do słabości, więc jakby ta strefa jest zagrożona, ale te wszystkie reguły, które przedstawiliśmy dla Dow Jonesa, czyli czy pojawi się dolny cień, czy pojawi się dywergencja, czy ewentualnie przebicie tej strefy i czy będzie łatwość w powrocie ponad tą strefę ewentualnie, czy ona zostanie tutaj utworzona jako taki podażowy trigger. Te wszystkie znamiona impulsów wstępującego spadkowego musimy śledzić w kolejnych dniach. Natomiast zauważmy, że również dzisiaj miało miejsce tutaj przy S&P 500 wybicie górą ponad średnią z 55 godzin, która poruszała się horyzontalnie, ale powyżej tej szybszej. Zatem impuls był spadkowy, to co się stało to odchylenie, pułapka tutaj rynku spadkowego, no i inwestorzy teraz tutaj po prostu są mocno zniecierpliwieni tą sytuacją, co jakby potęguje słabość i włączanie takich jakby strategii akcyjnych, jakby risk off, tutaj inwestorzy wyłączają się z tego ryzyka. Na DAX-ie również sytuacja prospadkowa według przedstawionych średnich w układzie H1, no ale ten stan tutaj istnieje na wykresie już od 5 kwietnia, tak, czyli sprzed tygodnia. To co zauważyliśmy, mamy na DAX-ie coraz to niższe
szczyty. Generalnie oscylacyjnie mają prawo zatem pojawiać się coraz to niższe dołki, a więc wsparcie 12085 punktów jest zagrożone, a w związku z tym wybicie się z konsolidacji 12192, 12145 dołem potwierdziłoby tylko i wyłącznie taką projekcję. Z kolei na FPL20, czyli tutaj instrumenty MCFD w platformie BossFX na FW20, w dniu wczorajszym dynamicznie wybił się przez okoliczne tutaj minima 2226, przez pivot 2222, przez wsparcie 2220. Teraz w tym rejonie 2220-22 mamy bardzo silny opór. Jego zachowanie to ruch w stronę, prawdopodobnie oczywiście w stronę 2180, 2145. No i zauważmy, że te zmiany lekko negatywne wstępujące przyniosły do wykierowania takiego impulsu spadkowego na średnich z 55 i 22 tutaj godzin. No co de facto pokazuje i odpowiada za słabość instrumentu futures na WIG20. Dziękuję za uwagę. Mówił dla Państwa Michał Pietrzyca.